is a gamble, Henry. Yep. Stewie's already... I should join a team before it defaults me onto a spectating position again, but he's already heading out toward the B ramp position. It says that I'm Anders. He's gonna, if I did join a team, he's gonna as a result of it, but it's 1-for-1. Shrug getting the kill for Cloud9. But look how low he's gone. 4 HP for him, 15 for Skadoodle. This has to be a chance to capitalize for NIP, but they've lost another man. Pith goes down. Finally, they'll get through the smoke. Forest holds off from Hell. Automatic force back and all of this. เกมต่อครับตอนนี้เหลืออยู่2ครับเหลืออยู่2คนนะฮะทางด้านตัวของ Cloud9 แล้วตอนนี้ยื้อไว้อยู่ครับ Cloud9 สตีวีเข้ามาส่องอยู่แล้วก็ยิงผ่านไปแล้วโผล่มานิดๆครับผมแวบกดครับรีเช็คเลยทีเดียวบอมเอไซยังคมอยู่ไว้ฮะทางด้านสตีลครับผมเก็บไปครับเก็ตไลท์ตายพยายามจะดีฟิวส์ครับผมได้ไหมไม่ได้ครับโดนไฟเบิร์กเก็บไปก่อนครับมาฮะแต้มแรกของทางฝั่งทีมNIP ฮะI'm taking a lot of damage at the start there. I think it was Stroud who got a headshot right at the beginning. Still got a couple of kills though. Doing a good job with that PC-1000. But we go into the second round here. Forced by from the CTs. Double scout. Shroud and Skadoodle to be wielding those weapons. And it's going to be a designated 50 accompanying them. Looking at the NIP by 2 AKs, 3 UMPs, and nothing really given away just yet. It's going to be just a slow default. Holding the choke point and seeing if the CTs like to get aggressive here. A lot of danger to lose this round, like we said on Cobble. They did win that second half pistol and got fully killed on the... A lot of danger to lose this round, like we said on Cobble. They did win that second half pistol and got very powerful on the next round, so... The scouts could do some damage, they're very powerful on train. Jumping around. อ๋อ Jump around. หูฟังหลุดครับ Get up, don't go down the ladder, just stay up top. Back away with the bomb. You love my jokes, Henry. Yeah. มาครับทางด้านตัวคอมพิวคุมอยู่ใน I like barrels. B ฝั่งหลังครับ Right over Niagara Falls in one someday. อุโมงค์1ฮะ Stewie meanwhile มาทางห้องครัวครับ side train with the Eagle. เดินมาครับณตอนนี้ย่องเบามาฮะ On the green train on the way through. ทางด้านสกาดูดี้ครับ which is about to be under attack. Look at the crossfires of those laser beams. และดูเฝ้ากันหมดเลยฮะตอนนี้ยืนนิ่งแบบCloud9นี่รัดกลุ่มมากครับต่อมอท็อปมาแล้วครับบุกมาฮะตอนนี้ออโตเมติกยิงใส่เข้าไปครับยิงใครไม่ได้โอ้ได้มา1ได้มา2ไหมไม่ได้ฮะไม่ได้ผมแล้วตอนนี้เอาครับโผล่มาครับผมเก็บทั้งนั้นพิษไปได้ครับออโตเมติกเนียนอยู่แล้วยังไงต่อครับเก็ตไลท์ครับปาทางด้านซัวสโมกปิดไว้ก่อนครับเก็ตไลท์ส่องอยู่ฮะยังไงต่อดีทางด้านตัวCloud9บีบเข้ามาครับซิสยังไงต่อแล้วก็เก็บออโตเมติกไปได้ครับออโตเมติกไปครับเก็ตไลท์ส่องอยู่และโดดมายิงก่อนเลยครับจิตสัมผัสจริงๆแล้วทีนี้บอมจะระเบิดครับวิ่งกันเลยฮะทางด้านสกาดูเดิลเป็น 2-0 ของ NIP ครับคัมแบ็กหรือเปล่า Equal exchanges, but they get that man advantage. Get right stepping up there as he finds the penultimate kill towards the lower ramp. Can't find Skadoodle. He saves an AK-47, so still some damage to be done going through this next round. He gives it over to Stewie. He's suddenly rifle master, so we'll see whether he can step up here at all. He might want to get aggressive, maybe push towards Ivy or the upper ramp. Stewie นะ A good option, I would say. เงินของทีมCloud9ก็ยังไม่มาฮะลุยกันต่อครับ 2-0 ของ NIP นะฮะราวที่3ตอนนี้เจาะมาทางด้าน B ครับฝั่งทางCloud9เฝ้า A อยู่นะฮะเฝ้า B ไว้1 Automatic meanwhile will get out toward the E-box in the yard. It's nothing that nothing will play Z connector. nothing แพ็คหลังอยู่ครับทางด้านไฟเบอร์ก็รอที่จะโผล่ไปหรือเปล่าmobility, I suppose you could say that. He could still see into the yard towards Sandwich, which is a very important position. He's actually gone toward that now. But it's very limited, because in both of those positions, to cover them off, it's second line of defense. It's after they've already taken down the person holding the choke point and have map control. So it's not playing an aggressive role with that single gun to get an early pick, per se. The 1-minute mark. Get light. Smoke execution here from NIP towards the outside bomb site. Obviously the objective. Segregate the CTs, take some vision away, but แล้วก็เริ่มจะบุกแล้วครับแฟดปาสโมกปิดกันไปครับทางด้านสติลครับผมฆ่าทางด้านซิดไปได้ครับแต่โดนฟอเรสสวนแล้วฟอเรสครับเก็บออโตเมติกไปฮะ
เอาติมาติกไปครับแล้วก็ยังไงต่อนัตติงครับเก็บฟอเรสต์มาได้แล้วนี่เหมือนมีจะครับเฉือนมาครับโอ้โหกระโดดเข้าควันครับนั่นไฟเบิร์ครับเก็บนอตติงไปเนื้อเรือของชลาวครับชลาวยิงไปยิงมาโอ้โหเลือดเหลืออยู่21ครับผมแต่ก็ยิงไฟเบิร์กไปเจ็บด้วยเช่นกันฮะมาดูเกตไลท์ครับเกตไลท์ดักไปอยู่เกตไลท์เรียบร้อยฮะเก็บง่ายๆครับผมเอาเยอะจริงๆ Good news is Skidoodle, who was singing his praises before, he cannot get the AWP in the first gun round here. He'll be taken down to an M4A4. The buy overall after that second round. เริ่มมาครับตอนนี้ NIP ครับ 3-0 ครับผมจะกดสกอร์เกมนี้ของทางด้าน Cloud9 ได้หรือเปล่าบุกกันเข้ามาคาร์โบนี่พวกเขาทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านทีม NIP มาดูดันเทรนกันบ้างครับว่าจะได้ไหมงานซิสครับผมเดินเข้ามารีเช็คครับมีการบีอยู่2คนเท่านั้นครับตอนนี้ออินไซบีครับผมทางด้านตัวของ NIP ฟอเรสครับยังไงต่อปาแฟตเปิดไปครับปาแฟตเปิดไปสติลแล้วก็มาโผล่มาจังหวะนี้ยิงไปครับสติลไม่ได้ครับผมติดแฟตครับผมก็อาจจะเบลอๆอยู่นิดนึงครับแล้วมีมอลท็อปปิดหมดเลยฮะแล้วก็นี่ฮะแพลนเดอะบอมลงไปฮะเอาแล้วเหลือ3คนครับทางด้านตัวของทีม Cloud9 จะไหวหรือเปล่าอัลติเมติกครับชราวแล้วก็ Nothingเก็ตไลท์ครับรีเช็คเรื่อยๆฮะอัลติเมติกเดินเข้ามาใกล้ที่สุดไหมนี่ฟาวบอมนะอาจจะเซฟปืนครับทางด้านตัวของทีม Cloud9 ฮะน่าจะเซฟปืนแล้วแหละครับปล่อยราวนี้ให้เป็นทางด้านตัวของ NIP อีกครั้งหนึ่งครับเรียบร้อยครับผม 4-0 ครับตอนนี้ทำได้สวยครับราว 4 ของทีม NIP Post plant stays alive, including the 3 M4s on the Cloud9 side. How do they approach the situation? Surely you throw those guns aside and get your teammates into it with FAMASas. That's exactly what they're going to do. Indeed. 3 M4s, 2 FAMASas. They have some utility to work with and a couple of kits, so a little bit stronger than นี่เริ่มจัดเต็มแล้วครับทางด้านทีม Cloud9 ฮะมาดูซิราวนี้เขาจะกันได้หรือเปล่าก็กันบีไว้หนึ่งครับยังไงทางฝั่งตัวของ NIP ก็ยังไม่รัชครับผมมีเจาะมานิดหนึ่งครับตรงช่องนี้Same story for NIP as well. I'll give you anything away. Judging by their setups, it looks like it will be another execution towards outside. มีช่องแชทบอกว่าเป็นแมปของทางฝั่งทีนะฮะถ้าเป็นทางด้านเทรนครับผมก็ถือว่า NIP จะได้เปรียบนะหลงลัวเปิดใส่เก็บ2ครับผม Nothing ครับโพซิชันได้ดีฮะแล้วเลือดเหลือเต็มเปี่ยมครับแล้วยังไงต่อเก็บไป3ครับแล้วศพที่4กำลังครับเก็ตไลท์ครับฆ่า Nothing ไปฮะแล้วก็มอทอครับปิดไปเลยครับ Nothing เนี่ยโหดจัดนะเก็บไป3แล้วก็เอาแล้วชราวเก็บเก็ตไลท์ไปยังไงต่อฟอเรสต์โดนต่อเดี๋ยวฟอเรสต์ครับผมได้มา2ครับแล้วก็เป็นชราวครับฆ่าฟอเรสต์คืนกลับมาฮะตีไข่แตกมาครับทางฝั่ง Cloud9 นี่ฮะรีเพย์ผมปะทะกันอยู่กับฝั่งทั้งนั้นครับนานไปหน่อยฮะแล้วก็นี่เก็บศพที่3ครับอ้าวเทรนแมป CT งงไปอีกครับตอนนี้เกาหัวครับแป๊บทันแนว1ครับผมสกาดูดี้เฝ้าอยู่ครับแปดเปิดไปครับผมทางด้านฟอเรสต์เฝ้าเลยครับเล็งเฝ้าอยู่ไม่โผล่ฮะตอนนี้อุ้ยโดดผ่านมานิดนึงแล้วควันปิดไปครับสโมกปิดครับ Nothing เดินเข้ามา
บอมเอไซด์เขายังเฝ้าอยู่ครับผมทางด้านสกาทีเมนตอนนี้ครับไฟเบิร์กกับนอตติงครับวัดใจกันอยู่นะฮะใครจะโผล่ก่อนเท่านั้นแหละฮะบอมเอไซด์ครับเฝ้ายาวเลยครับทางด้านสการอซ้อนฮะฟอเรสตอนนี้ไต่เข้ามาครับผมในคิทเช่นยังไม่มีใครตายนะครับเวลาก็บีบลงเรื่อยๆฮะอีก40 วินาทีครับผมนะผมต้องทำดูก่อนและตอนนี้นอตติงครับจะเจอหรือเปล่ามากัน4ครับผมตอนนี้ทางด้านตัวของ NIP สติลเล็งไว้อยู่ครับผมใกล้ที่สุดเนาะตอนนี้ก็เป็นทางด้านซีครับจะเจอกันหรือเปล่าแล้วตอนนี้ก็มอทอปาก็แฟดมาทางมันกันทุกทางเลยแล้วก็สติลครับยิงไปเก็บไปหนึ่งครับผมโดนสวนมาแต่ว่าทางด้านอัลติเมทครับผมเก็บพิษไปได้แล้วสกาดูดี้ครับเก็บซิปต่อแล้วเนี่ยต่ออัลติเมทครับเก็บมาครับผมเก็บไลฟ์บาร์แล้วต่อด้วยฟอร์เรสต์เอากระสุนหมดดวลปืนเดือดอยู่แล้วโดนบีบทั้งสองข้างครับตายไปครับ 2-4 ครับผม As the aforementioned round going to Cloud9 and AWPs aplenty. They've got 2 of them in the field now. Yeah. Train definitely one of the best maps for the double orb setup. It means you can patrol inside bomb site specials that are มาเร็วอย่างรวดเร็ว aggressive, looking all the way to brown holes. That means you can actually lock it down with one player and then have a really strong setup towards outside. กันต่อเนื่องครับ Cloud9 will start to run away with this one. See NIP only on pistols this time will be a full eco and such a loss. คุม A2 B1 ครับผมทันแนว1อีก2คนเหมือนเดิมครับ but it should be enough to work with. ด้านตัวของทีม NIP ครับเจาะมาทันแนว1-3หรือเปล่าฮะ One flashbang this round. I'll probably wait for any sort of aggression from the CTs. Try and face towards Ivy, jump one player across, face of the Deagle, hope for the best. So we get right, jumping across presumably. มาครับพิษตอนนี้จนมากครับ NIP จนจัดครับผมจนจริงๆครับราวนี้ต้องเป็นราวปืนพกแล้วฮะแล้วก็มีการต่อตัวครับโดดข้ามไปครับต่อตัวโดดข้ามไปฮะ Kept him high enough though. That's the harder part to reset the aim. But Skadoodle didn't buy into it. He's just going to smoke them off instead. แล้วก็สโมกปิดครับเดสกาดูดี้พยายามยื้อเวลาสุด He didn't get the speed. Obviously, when we were talking about run boost, you expect to get like a boost of speed. So it's very difficult. You're trying to bait out shot. He went across a normal jump speed and he could have เก็ตไลท์ส่องเรื่อยๆครับผมทางฝั่งทีมCloud9 ก็ไม่อยากจะเสียปืนเท่าไหร่ฮะต้องค่อยๆเซฟกันไปแล้วโผล่มานี่ฮะโดนสกาดูดี้สอยไปแล้วบีบเข้าเร็วครับผมแล้วมีมอทอปต่อสกาดูดี้สาวไปอีกครับผมเป็นความเร็วครับพยายามที่จะบีบเอาปืนครับผมตายครับเพอร์เฟกครับตอนนี้เพอร์เฟกราวของ Cloud9 ฮะโอ้โห3-4 ครับทำได้ดีครับ Cloud9 สติลนี่โหดจริงๆ5 players staying alive in that round. Money starting to swell. Even after Skadoodle พูดผิด Skadoodle ไม่ใช่ 7k, Skadoodle 5, Shroud 6,000. So they're looking much stronger now. Skadoodle มันน่ารักดี As we get to round number 8, Forrest back on the AWP. We'll have a quick look at the scoreboard as well. Exist. Yeah, it's a poster frag into round number 8. Pits not too far in front with just 3. มาคราวนี้พอมีปืนกันบ้างครับ NIP towards Ivy once again. We'll see if that's going to be successful for them. If Freiburg can get right in that position, Forrest holding towards main and Exist and Pit trying to show their hand towards in. But like I said, once you have an AWP set up in the upper halls like this, he can hold that by himself. คุมทันแนว1ไว้2เหมือนเดิมครับตอนนี้แล้วก็ทางด้านซิดโผล่ไหมสติล See whether they can do anything about this, but still doing a great job so far just patrolling this area, but might get caught out with this interesting jumping around he's doing, quite a lot of noise, but not going to be punished for it just yet. And he does fall back now. แปมผ่านควันไปครับ Tries to spray through the smoke and catch what he can on the other side. It's Get Right that's there. Get Right. It's Forrest as well with the AWP host for a push through from Cloud9. They're being ดีเช็คอยู่ครับพิษทางซ้ายทางขวา not getting overly aggressive. Even when nothing went into A main, he didn't like to peek. He just held ground. It's Stewie alone in B though with a very passive position, but it spread IB to main to pop dog default means that there's not yet much to worry about. Get Right's getting close. มีเจาะกันบ้างแล้วผมทันแนว1เข้ามาฮะรีเช็คเอายิงโดนด้วยยิงเจ็บไป1ครับผมเอา2ครับผมโอ้โหwhat ชราวครับยิงเช็คไปติดด้วยแล้วก็นี่ฮะหันมายิงเก็บ2ครับโอ้โหจะแม่นขนาดนี้
Nothing but dominance for Cloud9 here. เรียบร้อยครับ Crowd stepping up once again. Great round from him there. And we have another eco for NIP, Tech9s, and a UMP for Get Right. I'll see how much they have invested in. เอาเฮ้ยเฮ้ย Quite a lot, you know. It's going to be a 4 maximum stage loss bonus. หมุนอะไรวะเนี่ย But Piff. เฮ้ย what no หมุนดิวะ Under $700. Yeah, they can still get AKs and stuff. Just won't be full on buy. โดดผ่านมายิงเข้าไปฮะโอ้ยเลือดเหลืออยู่16ซิดครับผมกล้าท้าทายเดินผ่านลำกล้องแล้วก็และนี่ฮะออโตเมติกดึงไปเราเหมือนดู 4G แล้วหมดโอ้เรียบร้อยชลาวครับเก็บไปยังไงต่อดี4-4อยู่ฮะตอนนี้เก็ตไลท์เหลือคนเดียวเท่านั้นครับเก็ตไลท์ก็ต้องสู้แล้วล่ะฮะสู้ในสิ่งที่มีอยู่ The last player remaining, UMP, body armor, and all of his teammates. เขาเล็งทั้งซ้ายทั้งขวาครับปิ้วไปฮะผ่านคนหน้าแข้งแล้วโอ้โหจะเอาซะหน่อยนี่ฮะขอมา1ชลาวตายแล้วระเบิดมาเลือดเหลือ28เท่านั้นครับเรียกได้ว่าเดินผ่านก็ตายครับแล้วก็เหลือ7ครับตอนนี้เรียกว่าแดด2ตายครับเรียบร้อยฮะนอตติงเก็บไปได้สวยครับAnd then they just fall flat again. And it's been Cloud9 just building into this. You said the double op was going to be a problem. They go back to it every single round now, and it's going to be 5-4 ครับ Stewie, no surprise. Cloud9 NIP For what? And when does NIP go back to B instead of trying to run the A default? Stewie, to be fair, has been playing towards B pretty much every single round, so it makes sense to keep in that position. Stewie aren't that huge a deal on train, unless you're going to go push very aggressive towards Ivy. สกาครับผม We didn't really see much of that from Cloud9, given those really hyper aggressive Forest at the start. So โอ้สติลครับผมเก็บไลน์ไปได้ฮะแล้วถอยทันทีครับรีโพซิชั่นนอตติงเดินปาดมาซิดก็สแปมทุกอย่างครับระเบิดทั้งแฟลตทั้งสโมกแล้วยิงปาดไปไม่โดนครับสกาเนี่ยฮะเป็นจังหวะสั้นๆครับผมฟอเรสต์เก็บสกาไปได้ครับพิทก็เก็บชาวไปแล้วโผล่มานี้นอตติงครับโดนไฟเบอร์เก็บครับบุกมาเลยครับคุมทางด้านเอหรือเปล่ายังไงต่อแฟนเดอร์บอมโอ้ยจะยิงทะลุนี่เหรอสติลก็ผมยิงทะลุฮะโอ้ my god เอาละฮะโอ้ old school style detail นะฮะรู้ว่าบอมตรงนั้นฮะStewie's gonna try and move with the op ever closer onto the site. Automatic meanwhile smokes that. แล้วเปิดบานมาปาดไปแล้วก็เนี่ยดิฟซิสบอมทันทีครับ Straight round. I hope we get a replay. 6-4ครับผม Hopefully in super slow motion so we can get rid of the X-ray. Yeah, let's have a look. โหดจัด That's what we'll get. But Stewie บ้าไปแล้ว situation there. Dropping the swag on top of the bomb. Here we go. ตึ้งโอ้มุดยิงตีนอีกรอบนึงตึ้ง Lovely stuff โดนเล็บขบตายสติลดูจอเดี๋ยวขนาดนี้นะฮะไม่ใช่เล่นร้านเกมเว้ยก็แข่งขันระดับนี่ฮะมาสเตอร์ I don't play anything I play racing simulators when I'm home because it's my fix That's about it Stewie backing away. Stewie needs the upper a little bit early, so that won't do. I did not even make it up. I think it actually clipped and fell. Yeah, it didn't go all the way through the door either way, so it wouldn't have mattered. Nothing เข้ามาฮะ Well then, towards inside we go. 5 players committed. This will be another execution here. บิงผ่านลำกล้องมาสติลครับฆ่าซิดไปครับ Stewie gets the first pick. Exist. I think he even posted a frag here. He's not 0 for 9. He's having an absolute nightmare here. And they're gonna have to go with this. Flash bang ไปครับเหมือนมีจะมีลงมาครับผมบุกเร็วครับตอนนี้มา3ยังไงดีนอตติงมาดูมอทอปไปไต่ขึ้นบนครับยิงโอ้โหโดนเก็ตไลท์สอยครับทางด้านสติลครับโดนฟอเรสจ่อครับแล้วฟอเรสโดนแฟดอยู่พยายามบีบครับตัวของคุมบอมบี้ไปแล้วสแปมไปผมโดนชาวตายในดอกกลัวโดนอ้อมหลังสกาดูเดิลปาโมท็อปไปครับแล้วก็ปีนขึ้นมาโดนยิงไปครับฟอเรสไต่ขึ้นมาใช่ไหม
ไต่ขึ้นมาใช่ไหมยังไงต่อทางด้านพิษครับผมพิษโดนเจาะด้านข้างครับออติเมติกฮะออติเมติกข้าไปเก็ตไหลโดดลงมาครับเก็บออติเมติกไปได้ครับถอยรีโพซิชันไปครับเหลืออยู่1-1ครับตอนนี้สกาดูเดิลวิ่งเลยฮะเซฟปืนวิ่งครับผมตีนแตกแล้ววิ่งตีนแตกไปแล้วก็เรียบร้อยฮะมาได้ครับผมตอนนี้6-5 ครับ Cloud9 กับด้าน NIP ครับ back in their favor. Gerrard has to go aggressive. That's normally what you have to do when you start losing frags in these situations. Start taking the faces and try and stop the rotating players. Still have that double AWP set up on the CT side. No AWP for the T so far. But problem is with only one player surviving that round, they have a real rough time here. I just saw a really cool smoke from Skudul. Where is that going? ระเบิดไปตกไหนไม่รู้ครับโอ้ That's so sick. That is one of the sickest smokes I've seen. That goes โอ้โหสโมกลงนี้เหรอ What like that from CT spawn to B but that's แล้วไฟแมนไม่เล่นด้วยนะเนี่ยเกินไปครับพิษโผล่มายังหาไม่เจอยังไงดีหลังไวพิษต้องเอาสักคนละพิษโดดมายิงครับผมเก็บทางด้านนอตติงไปแล้วตายอยู่เก็บมาอีก1คนครับสติลตายครับสติลตายแล้วก็สกาดูเดิลโดนสโมกปิดครับเดินผ่านมาครับเกตไลท์เดินผ่านคนมาสกาต้องเซฟปืนก่อนนะครับโดนถอยออกมาสกาถือทั้งนั้นออฟอยู่ฮะยังไงต่อดีต้องเซฟปืนครับย่องให้ที่สุดครับลากสโคปไปฮะลากสโคปไปนี่ก็ต้องปล่อยให้บอมแตกไปแล้วครับแล้วก็ได้เป็นสกอร์6 เท่าครับในราวนี้ราวที่12Do you want to paint give it a comparison so นี่ยิ้มให้กล้องนิดนึงนี่ชวิงฟอร์เรสครับชวิงใจมันมานี่ตึงซะหน่อยสักป๋องI'm not sure. It looks like tactical. น่าจะเป็นทางด้าน tactic port นะฮะ tactical port. JWP's also got 11k in the bank. Lots of money available, but to be fair, we haven't seen Cloud9 really mixing it up. There's been quite a defensive game from them. Haven't really been challenging necessarily towards Ivy or pushing a lot in towards Connector. It has been working out for them these gun rounds, but the last two have eluded them, and IP tying things up at 6-6. But PTR says they used that 2 seasons ago. It was created by Gob B, which doesn't actually surprise me because he and Anders often talk when they're they actually probably talk the most about strategy because when they're doing the theory crafts, Gob B's all about that kind of stuff and being creative. So doesn't surprise me at all that he would have found it. Thanks for that, Peter. Super cool. Here we go. Yeah, so this is from Connector. Hopefully we can follow it and you can see how nutty it looks. So I was following at this point. I was like, where the hell is this going? Like it's off the map, and then it goes through there, smashes the window, and lands towards the top of lower ramp there. That's so good. Yeah. And the Molotov was already placed by Stewie behind it as well. So even if they pushed it, they just walk into flames. Yeah, that's really cool. Anyway, very cool. We do have a timeout 6-6. As I said, there will be a full buy, and I'm just going to work out if there's a double AWP setup coming in. Looks like there is. I think there's one down for Skudul on the floor there, and I'll go back to that setup. And NIP, after winning the pistol, we're 4-0 up. It was 6 rounds in a row in favor of Cloud9, but now they've started to get back into it now. NIP showing us they are still here to fight after Cobble 62 against them. Problem is, well, they've talked about his AWP discussion with NIP a lot recently, and the CT side AWP, and that's when it becomes a problem. And Train, that's when Pit will be actually picking up the AWP on the CT side. We'll see whether he can step up because this tournament he's been very quiet with the AWP. And what's on Gerrard's mind if they don't make it through to a playoff in this event? Not making it to a major, and yeah, not making it to a playoff here. I think something is going to be happening to this team going forward. Well, yet to be determined as with the result of this, the second map, as they've got 6 rounds aside. And a double op setup on the CTs again in the hands of Skadoodle and ดูต่อครับราวที่13ครับสกอร์ตอนนี้6 เท่าฮะ NIP. No smoke out this time toward B in a fancy fashion. Gives them a bit to work with. Shroud will hold station toward Taz. อยู่เหมือนจะเจาะ B ทั้งหมดเลยครับอยู่ในด้านตัวของหลัง B
Forest will be defending Existence Pit to get on the lower ramp, and here we go. Scoodoodle open things up. Good shot. ยิงไปครับสกาดูเดิลครับเก็บพิษไปแล้วก็ชราวไม่ได้ครับเก็ตไลท์ฆ่าไปสกาซิสตอนนี้ครับแอบกระเถิบไปอยู่โอ้ขึ้นไปไฟไหม้หัวร้อนต้องถอยก่อนฟอเรสครับปาสโมกปิดไปครับแล้วก็นอตติงครับยังไงดีสติลครับผมเก็บซิสไปวางระเบิดไปแล้วครับนอตติงลงมาครับผมจัดการครับผมเก็ตไลท์ไปแล้วก็โอ้โหเจ็บครับฟอเรสตายแล้วเนี่ยดีฟิวส์ไม่ได้ผมไฟเบิร์ครับคุมไม่อยู่อีกหนึ่งครับผมและสติลครับยิงไปครับเรียบร้อยเอา NIP ชนะครับแก้ไม่ทันครับผมดิฟิวไม่ทันnick of time and Freiburg manages to win that clutch situation. The full commitment to the inside execution once again. NIP falling back to that strategy, and it seems to be working. To be fair, the defaults and Cobble were so horrible. I think that's probably going to be the best protocol for them going forward. Let's just stick to the allow the bomb to go down, give ourselves a clutch situation to begin with. บุกเข้า B อีกแล้วหรือเปล่าครับ They save the AWP. I need to see a tick count on that defuse because in my eyes the bar was completely just gone. แล้วด้านบีบเร็วครับทางด้านสกาเป็นเลนที่ค่อนข้างเป็นราวที่ค่อนข้างจนครับทีม Cloud9 นะราวนี้ราวที่14พิษเข้ามาครับผมในชั้นบนครับพิษเอาไม่พิษเอาหน่อยพิษโผล่มาครับเจาะไปได้1แล้วพิษครับผมใส่ต่อครับ2หัวครับสกาของเนชราว Nothing ครับผมนะนี่ฮะ Nothing โดนเก็ตไลท์ฆ่าไปและตอนนี้โดนไฟปิดครับโผล่มายิงครับผมฟอเรสเก็บ1แล้วก็เล็งดักไว้เลยฮะดึงขึ้นมอต่อออติมาติกต้องเซฟปืนหรือเปล่าหรือว่าจะขอกระชากวิญญาณสักคนทีออติมาติกสักหน่อยสิเหมือนก็พยายามรีเช็คอยู่ครับผมสำหรับทางด้านตัวของไฟเบิร์กเอาแล้วไฟเบิร์กหายฮะแล้วก็เซฟเลยครับสโมกปิดเลยครับแบบนินจาครับสไตล์นินจาครับระเบิดบึ้มกันไป They have won the half, and we did see automatic just about saving the AWP there. A lovely little flick to keep himself alive towards that outside bomb site. That was an eco from Cloud9 to save. ทางด้านตัวของพิษครับผมพิษเก็บ2ฮะเก็บเล่นสติลด้วยฮะก็ยังเอาทางด้านออฟเนี่ยไปให้สกายครับมือสไนแห่งพระนครครับอุ้ยผ่านมานิดเนี่ยปึ้งดิยังครับยังมันยังไม่เห็นอัลติเมติกครับคุมยูบีตัวของเอไซครับบอมเอไซแล้วก็โผล่มาปุ๊บครับเกตไลท์ตายครับรีโพซิชันต่อแล้วโดนไล่จากซิดครับผมเก็บทั้งอัลติเมติกไปได้แล้วตอนนี้นอตติงครับผมแลกกันไปครับแล้วฟอเรสนะครับผมฆ่านอตติงไปแล้วป่าโมท็อปมาสกาสวนด้วยฮะสกาสวนไปแล้วก็ยังไงต่อครับแล้วฟอเรสตายครับผมโดนเก็บไปฮะช็อตมันเร็วฟาวอยู่ฮะซิดซิดอ้อมมาครับเราก็เจอไหมอุ้ยเกือบนะซิดนั่นตัวสองสกาโผล่มาครับไฟเบิร์กครับเจาะหัวได้ฮะสติวีครับเหลืออยู่94แล้วก็เจาะมาทางด้านขวาครับผมไฟเบิร์กเลือดก็เหลือ12นะมีการแบบเข้าไปเก็บตัวระเบิดไหมรักษาโพซิชั่นกันอยู่ครับป่าตัวของมอทอสผมเพื่อที่จะนะฮะเข้าไปเก็บทางด้านบอมครับผมเพื่อจะยื้อซื้อเวลาไว้ฮะแล้วก็เรียบร้อยครับไฟเบิร์กครับเก็บหัวไปอีกฮะ
Yeah, much better. They get the last 5 rounds in a row there after the 6 rounds. ไฟเบิร์กเอาเรื่องจริง That's all they get after winning the pistol. ๆเห็นไหมวะเยี่ยมเลยเว้ยเพื่อนโอ้เราผ่านมาครึ่งหนึ่งเราทำได้ You can see Cloud9 though, they know that T-side on trade's good. They're still believing at this point. ขอเดียวหน่อยฮะเมื่อกี้ผมเล็งอยู่แล้วก็ผมมันลงมาบังที่ตาทำให้ยิงไม่ได้ Just look at the scoreboard. Automatically the chart 15 kills for him. Shroud and nothing not too far behind on 11 apiece. Get right. Having a better game this time. He gets 12 ดมแขนเสื้อนิดนึง Sorry for Forest as well. So at least the old guard. และนี่หัวร้อนนี่ครับหัวร้อนตลอดเวลา If they win the pistol here, that'll really kind of bring the confidence back for an IP and kind of realize they can actually มาดูที่ทางด้านรถฮอกครับพี่รถฮอกของเราคอมเมนเดอร์ครับของด้านทีม Cloud9 นี่เราต้องดันเพโลดไปผ่านจุด A จุด B ก่อนแล้วเราก็เพิ่มจุดเวลา That's what he brought to the NIP T-side train, and it's really difficult to hold off. They do it very, very well indeed. The idea is like the smokes and molotovs drop in. Forest is defending the players from low ramp as they bait out a shot for him. He's got the AWP in hand and works out almost every time, especially in this map so far. And we get into a very important pistol round. 4 sets of armor for the CTs, 3 for Cloud9, and 1 smoke, couple of flashbangs. Pith makes his way up on top, taking himself by jumping off the bomb เดิน train. ผ่านมาแล้วก็พิษเก็บ2ครับผม2หัวครับโอ้โห Favorable from that position. มือครับ USP แห่งพระนครแล้วโดนสวนไปครับเก็บมาง่ายๆครับอัลติเมติกฟอเรสครับดวลเดือดอยู่กับทางด้านตัวของยังไงดีเก็บไปได้ครับฟอเรสแล้วตอนนี้ซ้ายขวาใครดีแจกให้หมดได้หมดสดชื่นไหมกระโดดมาต่อโดนยิงหลังไปแล้วก็เก็บไปได้ครับไฟเบิร์กข้าวอัลติเมติกไปครับใส่มือกันหน่อยโอเคใส่มือหน่อยจะรีบซื้อปืนทำดีครับดูครับพิษมาผ่านไป1เปี้ยงเก็บไป2อะสุดยอดไปเลย A little bit of investment here. I think Automatic's got a scout. So yeah, they get a couple of deagles and scouts, PD50s, a smoke as well. I can always say objective in these sort of rounds. Get the bomb down first. See what's possible after. Still ครับ Stewie working towards Ivy, the Desert Eagle. This is the round that fell apart. Desert Eagle ครับผม NIP on Cobblestone. The second round. อยู่ในตัวของ coming in. ไอวี่เหรอไอวี่มันคืออะไรวะไอวี่ตรงเข้าไปทันแนว1นะฮะ So Stewie waiting with the deagle to see if a shot will present itself. Nothing ครับเจาะมาทางด้าน B side อยู่ในคิทเช่นเนี่ยนะฮะทันแนว1สโมกปิดไว้ก่อนครับไฟเบิร์ก Smoke deployed as well to hold them off as Cloud9 will funnel back over toward the B site instead. That's where Exist waits. And Exist, spotted the backside just in time before one crossed over. Reposition himself accordingly inside of the site. Pith as well as on the bomb train. Still If he can find anything with it. Stewie still wants to try and work this out. Stewie ยิงไปพลาด2แล้วก็โดนจ่อจากเก็ตไลท์ครับ Pop dog, but get right. เอาละ Settles that score immediately. ได้มา1คิวครับราวนี้โผล่มาแบบโอ้โหโดนครับอัตโนมัติยิงครับแล้วก็ซิดครับผมเก็บ2เหมือนกันครับฆ่านอตติ้งกับชูราวไปเดินออมมายิงต่อเนื่องเอาโดน2ครับผมทางฝั่งเก็ตไลท์ครับเก็บสกาไปครับอัตโนมัติยังไงต่อครับโดนดักจากเก็ตไลท์ครับแล้วนี้ครับทำการดิฟิวส์บอมเลยฮะชนะไปเป็นที่เรียบร้อยครับ So the bomb goes down and they get a couple of kills here. They could buy up into this one, number 3. So AKs and Galils would be a mixture of. I think it's probably a good call at this point. You know, there's SMGs up for NIP. Be a good way to get back into this half. I suggest it's almost certainly going to happen. Let's see what they go with. Actually, looks like they're going for the more conservative approach. Definitely could have got AKs and Galils. Going for PT50s, Deagles, Tech 9s, a couple of smokes and some body armor. 6-11ครับผม NIP ครับ Trying to keep things as strong as possible. Ninja in Pajamas. NIP with a firm lead. แล้วก็โดนครับแฟลชแบงไปค่อนข้างจนครับเรานี้ Freiburg วงกันCloud9ไฟเบิร์กเข้ามาโดนโดนครับยังไงต่อครับบวกมาครับฟอเรสเก็บไป1ครับแต่ก็โดนสติลฆ่าครับแล้วตอนนี้เก็ตไลท์ครับฆ่านั้นออโตเมติกไปได้ครับเก็ตไลท์ครับโดนขนาบข้างอยู่มีโผล่มาแวบๆนิดนึงครับชูราวโดนยิงเจาะหัวไปเก็ตไลท์ไป2ครับนอตติ้งตายฮะแล้วก็อยู่ข้างกันนิดดูข้างกันโผล่มาเรียบร้อยครับผมเล็งได้ก่อนครับเทอร์เนอร์สติลแล้วตอนนี้ครับฮิวระเบิดวิ่งเลยฮะฮิวระเบิดวิ่งฮะวิ่งแจ้นไปทางด้านตัวของคิทเช่นStewie now in a winnable situation. He's got the body armor and a FAMAS as well. Already found 2 kills. Bomb on his back. And hit with the AWP.
both going to be towards outside now. โผล่มาฮะ If Stewie gets his bomb down towards inner, the rotation come in, he gets a decent position. Stewie This could actually get very interesting. You can see on the minimap ย่องเบาครับผม exist. He's pushed ฝั่งทางด้านซิดนี่เดินหาเลยครับไม่รู้ว่าอยู่ A หรือ B ล่ะตอนนี้แต่ครับคล้ายครับว่าคอนเนคตรงระหว่าง A กับ B เนี่ยฮะมีพิษนี่เฝ้าอยู่ครับสติลครับใกล้แล้วฮะใกล้ทางด้านพิษที่สุดแล้วครับซิสก็เดินมาอันนี้หันหลังย่องมาก็ถึงตัวพิษแล้วครับแล้วก็เล็งรอไว้เลยครับพิษรู้ครับพิษรู้พิษเห็นนะฮะไปสิแล้วสติลอย่ายิ้มแตะมือกันหน่อยเพื่อนมาครับเก็ตไลท์ครับผมดอกนี้ครับเปรี้ยงครับเปรี้ยงไปฮะเก็บหมดครับผมหันซ้ายหันขวาเก็บนะฮะอันนี้ก็ไฟแมตช์เจอก็ไฟแมตช์เจอก็ไม่เล่นด้วยฮะเก็ตไลท์พูดได้เลย6-12ครับสโมกปิดไว้ครับผมทางมาตรงAไซด์ชลาวจะเข้า B ไซด์ด้านหลังครับอันนี้คุมทันแนล1อยู่นะครับสกาดูเดิลปาดสโคปไปครับยังไม่เจอใครและตอนนี้ครับผมคลาวน์9บีบเข้ามาไฟเบิร์กจะไหวหรือเปล่าเขาอยู่กัน2แล้วแฟดมาครับสแปมยิงมาอยู่ไฟเบิร์กก็ยิงสวนเหมือนครับเรียบร้อยฮะโดนฆ่าในสโมกแล้วยังไงดีเอาไหมนิ่งอยู่นานครับผมจะเอาไหมก็ยังไงอยู่ครับอะไรวะเนี่ย What อะไรคือ VAC ครับประมาณพวกยิงทะลุควันอะไรนี่เหรอ VAC นี่ไอโปรแกรมนี่หรือเปล่าดูวิดีโอAnother partial buy for Cloud9. This should bring NIP to 40. พิษครับผมมอท็อปครับ Within touching distance of taking this ไว้ฮะ mentioned the third map. สกอร์ตอนนี้6-13ครับ Used to be NIP's like ขออีก3เท่านั้นแหละนะฮะทางด้านตัวของ NIP ครับจะไปต่อในเกม3 Let them down almost the most. Major qualifier comes to mind against Vegas Squadron. And it's actually this tournament they're actually vetoing it quite a lot. So that I think that's literally just because they don't want to face their demons on it. I don't think VAC เหมือนโกงอ๋อโอเค It's so bizarre that those two maps เหมือน 2K ปินนอยมังกี้เหรอ games everyone thinks of because there's so many instances of them ช็อตที่แบบ amazing อ๋อโอเค I mean, it's not necessarily bizarre. There's a reason people think about it. It's just bizarre they exist to begin with. Freiburg looks. แล้วก็นี่ฮะไฟเบิร์กครับเก็บ3ให้ไฟเบิร์กอุ้ยนะเหลือทางด้านสกาอยู่ฟอเรสเฝ้าอยู่ครับฟอเรสยิงไปฮะสกาตายฟอเรสเฝ้าอยู่ฮะในบนคอนเทนเนอร์แดงแล้วก็โดดผ่านมาเก็บไปครับผมออติเมติกครับตายสติวี่วางครับผมโดนมาครับเดินลัดสมุไรหรือเปล่าตายครับโดนพิษเก็บ Well then, no rounds posted so far for Cloud9 in the second half. Is going to be 5-0 here. NIP very close to doing this now. They've got a lot of money in the bank and คัมแบ็กหรือเปล่านะคัมแบ็กอิสเลียวไหมชอบทรงผมน้องจริงๆเริ่มยิ้มได้ครับตอนนี้ทีม NIP นี่ยังไม่อยากจะคุยกับใครครับยังนิ่งอยู่นะฮะเดินเข้ามาตอนนี้ครับทางด้านตัวของ Notting ครับปาสโมกไปฮะแฟสมาก่อนครับ Get Light ทางด้านตัวของยิงบลีเช็คครับผมสกายิงเช็คอีก2นัดไฟเบิร์กก็ยังไม่โผล่ครับสโมกปิดทางด้านตัวของหลัง B ไซด์อยู่ครับDepends on bomb, doesn't it? But with the bomb over there now, but they are going to go B, and Skadoodle's following up as well. So this should be a B hit from Cloud9. Fast plant potential. We've got one player towards Ivy. That's going to be nothing. Trying to sell something towards this side of the map, show some presence. เล็งรอไว้อยู่นะครับทางด้านพิษจะโผล่หรือเปล่าครับอัลติเมติกกะว่าจะเปิดด้วยตัวของแฟลชแปงอะปิดด้วยสโมคครับผมปิดด้วยสโมคครับยังไงดีครับแย่ขวาแล้วก็โผล่มาอย่างเงี้ยเปิดไปครับหนม1พิษเก็บชลาไปได้
แล้วก็เล็งรอไว้ครับเล็งรอไว้และทางด้านสการออยู่ครับทางด้านออโตเมติกครับผมเก็บพิษไปและตอนนี้ฟอเรสแอบแทงครับแอบแทงต่อครับฟอเรสเก็บ2ครับเขาเรียกว่ากินดิบนะฮะน็อตติงโผล่มาเรียบร้อยครับโดนฟอเรสเก็บไปครับ Indeed, Forest with a lovely flank there. Timed it to perfection, takes down the two players who are waiting for nothing to strike there. Like you said, Forest ครับเอาเรื่องฮะ towards CT spawn. He was going to be pivotal in that situation, but unfortunately, before he has a chance to do anything, look how easy this is. Scooter do tunnel vision towards the connector. Forest, this looked like a lovely shot. Let's see what it was from his POV. Just snaps onto the head there. ปักเดียวแล้วฮะ As we enter round number 22. เจอในร้านเนี่ยต้องไม่เล่นด้วยฮะแล้วหัวร้อนมากนี่จับเข้าหลังห้องน้ำครับจับล็อกไว้ฮะเด็กเล่นเก่งๆนี่ต้องกำลาบมันครับเล็งร้อยเขาสกาสโมกปิดครับยิงรีเช็คฟอเรสครับผมอยู่ด้านบนเจาะลงไปครับผมอัตโนมัติครับไม่ได้เช็คครับกลุ่มพื้นที่สูงมาอยู่โอ้แล้วพิษครับเก็บทางด้านของสตีวี่ไปครับไฟเบิร์กน็อตติงมาครับเดินเจาะมาแล้วก็โดนไฟเบิร์กครับคุมไว้อยู่ฮะหัวแตกครับแล้วต่อครับฟอเรสครับผมเก็บทางด้านสกาไปครับเหลือแค่ชูราวเท่านั้นครับชูราวยังไงดีชูราวหันมาครับตัดฟอเรสไปได้ครับแล้วก็แฟลตไปครับผมหวาบุญอยู่โดนทะลุควันมาแล้วตอนนี้ครับโดนนั่นซีดกับข้าไปนะฮะเก็ตไลท์ครับผมปลดปล่อยความเกี้ยวกาดผมเกือบที่จะตกรอบไปครับฟอร์มเป๋นะฮะตั้งแต่เกมแรกครับผมเกมนี้กลับมาได้ครับทางด้านตัวของ NIP ถึงกับร้องตะโกนใส่จอว้าวอะไรเงี้ยฮะ1-1ครับตอนนี้ difficult for them, but it's good to see NIP back. And like you said, the equalizer, the third map, Cash. A lot of Dynasty with NIP on this map used to be their absolute best, and they kind of. I think it's going to be a great way to finish things off. But before we do that, we're going to take a quick break. So do not go anywhere, and we'll return with Cash. พักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาต่อในเกม3ครับมาพากทำไมไม่รู้เนี่ยพากไม่รู้เรื่องเนี่ยพากให้คนดูด่าวะเนี่ยนะโอเคไม่โอเคจะเอาสับอะไรเพิ่มบอกได้ฮะได้หมดทดสดชื่นครับนี่รอดูนาวีกับทางด้านเฟสใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาฮะ